Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukkán Naypyidaw hóbor, military media ttu uçí aiccé de ekkán hóbor. Nizottú leké de, Arkanor maze larái óiye lóti aijja foijjonto Mog bagi e party hoódde e tubung ókkol 970 zon jahannamot giyé, 970 zon Mog bagi mara giyé. Aró 2054 zon de asé, dheña yá goijjé mani duk faiyé. 1000 foijjonto Mog bagi military átor maze dórat foijjé hoiyóre hóbor yián publish goijjé de. Ttu aró leké de, 2024 óite 2025 or eçé bútore ziín de asé, teli adde Mog bagi loiyóre de asé, maramari óiye de asé, 2024 óte riya 97 zon mara giyé, 2054 zon de asé duk faiyé, 1000 foijjonto, 1000 dórat foijjé, en hoiyóre Oktoboror 25 tarikor din hóbor bair goijjé military torfóttu. En hoi leikké, yá nizottú leké de, Arkanor maze ekkán ba Mog bagi e ókkolor uore ziín military hawaiya hamla goijjé. Héçe moijjé de Mog bagi 443 zon hawaiya hamla gorí moijjé. Dheña yá goijjé de 1015 zon Mog bagi e hawaiya hamlar maze, buijjó né? Ar de asé, yián beci mozar hotá yá. ARSA ye maijjé de Mog bagi híin de asé listir maze no uçé. Ki hoiyé de? Military ye zomini adde hawai maijjé de híinor listi hoiyé de yá. Héçe maze ARSA ye maijjé de híin Mog bagi ítarar listi eçé no uçé. Aró leké de, Mog bagi e party ítara de asé, Musolman loiyóre ziín larái óiye, Mog bagi torfóttu riya. Mog bagi maze ziín Musolman goille, Hindu goille, kemmi hoóde, híin goille koum, eçe ziín mara háiye, eçe ítara yó asé hoódde. Mog bagi torfóttu moijjé de eçe de asé, ziín Mog bagi maze goille de, Musolman ókkol asé, ítara yó Mog bagir fúañti mara háiye, dheña yá goijjé, Hindu yó, Marama hoódde koum híin ó, kemmi hoódde Murung, ítara yó. E moijjé de eçe, e Mog bagir fúañti ítara yó asé en hoódde. Buzón né? Yar baade aró hoódde hondilla, bum furi ziín moijjé, bum furi ziín moijjé, mai bum mai ziín moijjé, híin listir maze híin no uçé. Hotá buijjó né? Arekbar hoi báinde buzó fán. Military ye ziín maijjé, hawaiya hamla, adde zomini hamla, ar dórat foijjé, duk faiyé, híinor listi eçe hoiyé de yá. ARSA ye maijjé de Mog bagi híin eçe listir maze no uçé. Buijjó né? Ar Mog bagir fúañti ziíne sáñt diyé, Musolman, Hindu, Marama, kemmi hoóde koum híin, ítara yó Mog bagir fúañti moijjé. Moijjé buli zana giyé. Ar de asé eçe bum furiyóre, mai bum furiyóre moijjé de híin ó listir maze no aiyé. Hotá buzón né? Te yián de asé Naypyidaw ttu hóbor, military torfóttu yián de asé publish goijjé de hóbor. Yiánoré tuli dóijje de duniyar muntu. Benta cúkuriya, mozid toufik douk Allaye, endilla de asé hókkor sáñt dibolla media ókkol. Ar Rohingyar media zedún asé bekkúnoré. Hás gorí Rohingyar freedom fighter or mutallek hóbor ókkol tuli dóribolla, tarare Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Zendilla media ibáttu hoiyé. Te eçe ki hoódde? Arkanor zominor maze zedún koum asé, nosoli koum Arkanor, Rohingya, Mog, Hindu, Sangma, Kui, Murung, zedún anctowar nosoli koum Arkanor maze asé. Ítarar cántilla buli, ítarar azadilla buli ore añára Rohingyar KTA Tatmadaw ibá añára banaiyí de. Añí onorare torjoma gorí di, ar zara Burmese buzó, onora nize baade click gorí fúno. Iín ARSA r torfóttu hoiyé de hotá. Ki hoiyé de abar hoi. Añára Rohingyar KTA Tatmadaw ibá banaiyí de, Arkanor zin nosoli koum asé, Rohingya óite loi, Murung, Sangma, Kui, Murung, Mog, Hindu zin asé, ítarar cántilla, koum iíne beci deri óite zulum hádde, zulumottú azad óibolla buli añára cántilla buli gorí, añára ibá Rohingyar KTA Tatmadaw ibá banaiyí de. Tóile yiántu ekkán hotá sual uçé ki zano né? Mog bagi ókkole Arkanor zominor maze Ruáingar fuaindóre bola zori dóri dóri domki di diyóre dase tarár fúañti golar. Duniyare ki zanar? Hoóde Ruáingar fuainde, Musolmanor fuainde hoóde añárar fúañti sáñt der, itaráre añára azadi di, hé, age zin tará bonaccíl militari hókumotor maze, e fara tó ar fara zai no fare, hé, itarar dase boçoilla boçoilla dase zulum ókkol goijjé, añára ín bekkún azad gorí di, fonna boitto no de, ín azad gorí di, boçoilla boçoilla duniyare zanar misá hañsá. Háleke Ruáingar fuain hínore zobordosti gorí golai diya. Mog bagi deikkó onora, Mog bagi zimmadari adai gorer, Ruáinga ókkole en hoiyóre Mog bagi duniyare zanar. Ín to hono kúci goille no, Ruáingar fuain. Onora bekkúne zani, bekkúnore zobordosti gorí. Hédina goto foór toór uddúa, Mongdut maze elan gorí di Mog bagi. Maiyafuain uddúa hoór. Ruáingar maiyafuain uddúa añárar maze zar dóngor. Bola zori. Zodi no zor dóile, ítara decor maze aizon dibo. Buijjó né? Tóile yiántu ekkán sual uçé ki zano né? Aijja ARSA r torfóttu elan gorí diyé de, Arkanor zominor maze zedún nosoli koum asé, añctó koum, ítara cánti la buli. Añára Ruáingar KDNA ettá mote banai de. Buijjó né? Endilla ódde óile, Mog bagiye de Ruáingar fuaindóre bola zori golar de na, Mog bagi. Tó añárar Ruáingar tonzim ibáye sailé Mog no óileyo Murung, Sangma, Hindu, Kui, baade ki de iíne kissú kissú ítara Ruáingar KDNA ettá mote support goré. Ítara support goré. Añí deikki de yián hoóidde, onora deikki foórai félai endilla óit fare. Añí dehái di. Yar age uggúa video maze uththíl de, fañssúa naki tinnúa Sangmar fua. Medium maze ita interview diyé de, online maze aiyóre ítara ki hoóil de, añáráre military hókumote dase bola zori, tará military golar, Mog bagi military golar, añáráre beci zulum gorer. En hoiyóre hotá hoóil, añáráre ARSA ye basaiyé de. ARSA ye basaiyé de, fuain hín añárar faijja fuain. Añárar faijja fuain, hás gorí hín. Sangmar fuain óileyo, hín añárar faijja fuain. Kiyólla añára Sangmar tinnán sairgán Sangmar farar bútore añára ekkán fara. Rohingya hottú temi song duri. Lekin hín añárar feçor bútore bái. Hín añárar bafdada óite beci deri óite Borma azadi faber age lóti añára ítara loi mili zuli accílam de. Ítara ódode añára dóile baf, dada, haku, bodda, endilla mata. Añára ítara endilla matai. Mane endilla Sangmar fuain, añárar faijja fuain, añárar sansira Sangmar faijja fuain. Ítara boyan nil de, yar age fúinni. Tóile yiántu buzá zadde, Sangmar fuain, Murungor fuain, Kuiyor fuain, híno tó ARSA re support goré. Mog bagi zulum gorédde hín tará fosón no goré, yar age, edin na abbe goto foór toór de onora deikká ya. Bandorbonor hínti Murungor family ókkol, tará iyóre ítara ki boyan diyé de, uggúa báiye torjoma gorí diyé. Ítara ki hoódde Murung íne, hoódde añáráre Mog bagi zulum gorér, maiyafuaindóre rape gorér, añáráre dase fuain ókkol dóri dóri loi zargói, zulum tóri no fari añára Bangladecor maze félai aiccí de. Hotá buijjó né? Ítara yó ARSA re support goré. Hotá buijjó né? Tóile yiántu añáttu ekkán hotá hoitá mone hoódde ki zano né? Añár buzor maze ziyán aiccí. Mog bagi bola zori golar de Mog bagi. Lekin Ruáingar ARSA ye sailé, hínore, e Mog Sangma hínore, uggúa kanun alek gorí banaiyóre, ítararó fúañti join gorí fare. ARSA r fúañti. Kiyólla, añára Arkanor zominor maze koum ziín asóli nosóli koum asé, iín loi mili zuli táibolla saidde. Iín loi mili zuli táibolla Arkanot añára cánti dóidde zedilla, añára Rohingya ituar endilla, hé, Arkanor nosóli koum ziín asé, hé, hás koum, ítara yó tuwa. Ítara yó Mog bagir zulumore fosón no goré, military zulumore fosón no goré de héndilla asé. Étalla hoóidde, ARSA ye zodi faro dóile, héndilla ziín ARSA re support goré de, Murungor fuain, Sangmar fuain, Hindur fuain zará asé, ítarare yó onorar fúañti zodi thaim bála join gorí faro dóile, añí bála dekír, betor dekír, yián maze de asé, duniyai yó de asé, cúndor buzibó, bála nozore saibó, buijjó né, kiyólla, oinno koum ó ódode ítarar fúañti join or kiyólla, join or motolob ibá jomaat ibá hók de tolla. Endilla ekkán mesal, endilla ekkán mani uçíbo. Yián añáttu hoitá mone hoór ni. Ei, yián añár buzor maze ziyán asé yián hoidde, baki hono, iín añár góror hoidde no. Añí dekír de yián hoidde. Yián maze añí betor dekír, bálai dekír, yián maze duniyai yó support gorí de hén dekír añí. Kiyólla Mog bagi zobordosti gorí faille, añára razi zobordosti sáñte kiyólla gorí no faittám. Añára to azadi to hoidde na. Añára to hono alek gorí decore cánti duaidde no. Alek gorí asé, musolmanor dec banaibálla endilla saidde no. Añára de Arkanor zomin azadi saidde na. Hétolla hoóidde Arkanor zomin zedún koum ókkol asé, ítarare añára fúañti rakí faille aró beci betor hoóidde. Baáttu goille din no. Mog bagi yóile híin no. Híin bekkún barar Mog. Ekzon no óri bekkún barar Mog híin. Híinore Arkanor zomin maze tei tini baijjum añára. Meiya ibáttu hoódde, e soledde Oktoboror giyói de 26 tarikor din ARSAr torfóttu elan gorí hoói diyé de ekkán hotáre e midiya ibár torfóttu Bormá zubanor maze fura duniyaire fúna didde. Ki hoiyé de? Arkanor nosoli koum Rohingya, Arkanor nosoli Mog, Murung, Kui, Sangma, Hindu, ziín Arkanor nosoli koum asé, itarar azadilla, itarar cántilla buliyére añára e Rohingyar KTNA Tatmadaw ibá banaiyé de. Ki hoiyé de? Añárar Rohingya KTNA Tatmadaw ibá banaiyé de, añára Arkanor nosoli koum ziín asé, Rohingya, Mog, Sangma, Murung, Kui, Hindu, ziín nosoli koum asé Arkanor, itarar azadilla buli, itarar cántilla buli añára parti ibá banaiyé de. Yar baade Mog bagi ókkol ziín baáttu goillé, Nepalottú, Tibbotottú, Sri Lankattú ziín baáttu goillé, óra de asé Arkanor maze fosad ókkol gorér. Añára itaráre honódino cúri nodiyum, itaráre añára Arkanor zobin sáraiyum. Hotá buijjó né? Ar Mog bagi híine ziín añárar uore zútha elzam ókkol der, itarar midiyattú ziín tuler zútha elzam ókkol, iín zútha elzam óilde, ARSA ye hoódde pablik mari féler, eta ókkolore zulum gorér, dóri loi zar goi, gunári lor, iín ziín misá hañsá ókkol lekér, iín bilkúl zútha hotá. Iín añára honódino pablikore duk dite bútottu no, añára pablikore cánti dibolla bútottu. Honó dórmo forok, zat forok añára nogorí. Añára honó pablikore zulum nogorí. Ar Mog bagi ókkole ziín de asé elzam der, iín bilkúl zútha mutha hotá. Iín biccác no goijjó, iín bilkúl zútha hotá. E Mog bagi híine nize zulum goríyore ARSAr uore elzam dedde. Añára híinore honódino Arkanor zominor maze táito nodiyum. Ze Mog ókkol baáttu goillé Arkanor maze fosad gorér, iínore honódino añára Arkanor zominor maze táito nodiyum. Yar baade arekbar hoi hotá uán, Arkanor nosoli koum ziín asé, ziíne beci lamba thaim óite zulum hár, Rohingya, Mog, Murung, Sangma, Kui, Hindu, zedún Arkanor nosoli koum asé, itarar cántilla buliyére, itarar azadilla buliyére añára e Rohingyar KTNA Tatmadaw ibá banaiyé de. Pablikore zulum goríballa no. Ar baáror Mog ziín asé, Mog bagi ókkol ziín goillé Arkanor maze zina háram gorí félaiye, cánti, ocánti ainné, iínore añára honódino Arkanor maze tíaito nodiyum. En hoiyére midiyat hoiyé de. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.